В этот чудесный летний вечер уфимцы, гуляющие по набережной реки Белой, получили в подарок большую культурную программу, инициатором которой явился Государственный концертный зал «Башкортостан». Сегодня так случилось, что силами сразу трех коллективов Министерства культуры Республики Башкортостан нам удалось, нам, я говорю, потому что мы застрельщиками выступаем, Государственный концертный зал «Башкортостан», удалось организовать такое вот грандиозное мероприятие. Сегодняшние зрители, которые собрались на набережной, в амфитеатре нашей реки Белой, сразу же услышат музыку прекрасную, которая сейчас звучит, споют песни вместе с нашими артистами концертного зала «Башкортостан» и посмотрят фильм «Ловец ветра» киностудии «Башкортостан». И мы надеемся, что сегодняшний вечер пройдет очень хорошо, и пришедшие на сегодняшний концерт люди отдохнут и приятно сумеют провести свое время. Дуҫтар, у вас уникальная возможность через песни, через наши народные, и, как говорит моя бабушка, через хайповые, да, песни выучить башкирские слова, башкирские песни. Праздничное настроение задавали заслуженный артист Республики Башкортостан Марсель Кутуев и остроумный ведущий Шагит Хамматов. Иҫкә төшә шул саҡтар, Йәрем ҡалды йыраҡта. Шатлыҡтарым бала саҡтың, Мөхәббәтте һиндә таптым, Күңелем һиңә тарта. Һағындым ауылымды, Ҡасан ҡайтырмын инде? Сәләм әйт һөйгән йәрем, Атайға, әсәйемә, Сәләм әйт туғандарыма. Сәләм әйт һөйгән йәрем, Атайға, әсәйемә, Сәләм әйт туғандарыма. Браво! Поближе, поближе. Афарин! И как не брали. Башҡортса караоке. Айда, Ринат! Айда, ученый! Привет, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Татьяна Беззубова. Башкирский язык не знаю. Не, вы очень хорошо спели, с лапта. Спасибо большое. Ага. Какие впечатления? Понравилась песня? Очень веселая песня, зажигательная. Знаете, про что было? Про природу. Рәхмәт, thank you, спасибо. Просто еще раз повторите за мной. Марсель. Марсель. Мин. Мин. Һине. Һине. Яратам. Яратам. Браво! Спасибо. Ну, еще раз праздника байрам менән. Вай, дубыр дубая. Алһыу яулығыңды бәйләп ҡайтып киләһең ҡайҙан? Ай, дубыр дубая, вай, дубыр дубая. Алһыу яулығыңды бәйләп ҡайтып киләһең ҡайҙан? Йырла әле, йырла әле, йырла ошо көйләргә, йырла ошо көйләргә, балым һағынып һөйләргә. Ай, дубыр дубая, ай, дубыр дубая, сылтар яулығыңды бәйләп ҡайтып киләһең ҡайҙан? И удалось нам силами нашего концертного зала такой невероятно веселый и хороший праздник устроить и вечер отдыха для наших уфимцев.